Shvngbe kà svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 13 ciq kèní 19 ciq høq tashìlv́m wàí. Yesuí koqcv́n 12 pè rvcà ngò we mèpvng ang nø mvrìng tiqyv́ng svng rvlàng nø ang gom yǿ we tiq mvdò svng go bǿà nìnø angmaq ang yv́ng dì lúngì. Ang nvng tiqdø v̀llv́m gø mvshǿr dvshvng dvzv́llv́m gø vsvng 12 pè rvcà ngò dá ngí angmaq svng dvzv́l wa bø̀ng tǿòe. Wekvt rá angmaq svng nø cáng lùngdám vmíng vkv́ng gø zíòe. Rvcv̄ng bǿà pèla nø yarì íe. Simon svng nø angí Piter wa tǿòe. Boanerges tǿò we, wekà nø muqdø gø̀mcè ní wa kà íe. Zebedi angcè Yaku nvng angnv̄m pè Yohan, Andiru, Pilip, Bartolome, Mati, Toma, Alpio angcè pè Yaku, Tadio, Kanani pè Simon nvng ang svng nvmv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda íe. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.